Ана дала ғылымының түрбасы, Олы дала білімінің жолбасы. Ен далаған тыныс болған қашанда, Ұлтымыздың аграрлық ордасы. Дархандар адаламен шәкірті боп болашаққа барамен. Ғуламалар тәлім берген бұл орда, теңестірді өз бағытын әлеммен. Жылқысары қолы ұшып жата, шәкіртпіз шартараптан да болар, тәңір сыйы тағдырына бағанар. Білім берген ұстаз ғалым тұлғалар, бұл шаңырақ жанұямыз сағынар. Жылқысары қолы ұшып жата, ұлтты аграрлық оқу бәрі.